Meda Marko i plavo dugme. Budi se, Medo Marko, budi se, miše Miki. Vreme je da se ustane, vreme je za naše vežbe. Istegni se u vis, sagni se nisko. O, šta je našao Meda Marko? Je li ovo tvoje okruglo plavo dugme? Nije, ciu, ciu. Moja dugmad su crvena i četvrtastog oblika. Zdravo, praše Pero. Krok, ciu. Je li ovo tvoje okruglo plavo dugme? Ciu, ciu. Nije. Krok, krok. Moja dugmad su žuta i u obliku trougla. Krok, krok. Stigao je jazavac Janko. Je li ovo tvoje okruglo plavo dugme? Nije. Moja dugmad su zelena i pravougaonog oblika. Ciu, ciu. Evo sove stane. Je li ovo tvoje okruglo plavo dugme, Stano? Ciu, ciu. Nije. Moja dugmad su roze i ovalnog oblika. Da li je ovo okruglo plavo dugme otpalo sa tvoje torbe? Nije. Moja torba ima ljubičastu dugmad u obliku zvezda. Čije je ovo okruglo plavo dugme? Ciu, ciu. Krok. Hu, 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 huče sova Stane. Na tvojim pantalonama su okrugla plava dugma. To je tvoje dugme, Medo Marko. Otpalo je kad si se saginjao da dohvatiš prste na nogama. Ciu, ciu. Sada svi imamo dugmad. Plavo okruglo, crveno četvrtasto, Ciu. roze ovalno, žuto trouglasto, Krok. ljubičasta zvezda, zeleno pravougaono. Ciu, ciu.